Вай къомехь даханарг, кхечара къомашка даханарг хӀун ду хьуна аьлча, и керста нах чу баьхкина, цара эшийча къурд аьлла, церан хьукман кӀел а бийшина, цара магийнарг мага а деш, церан хьанал дерг хьанал долуш, церан хьарам дерг хьарам долуш, цаьрга шайн бераш Ӏама а дойтуш, Ӏар ду, аьлчи ийши уьш. Шайна зе хилча, охьатаьӀийра уьш, тӀаккха кхин тӀе сийсазалла йогӀу царна. Амма уьш ша шаьш мел гӀийла хиларх, АллахӀ даг чохь хилар и чӀагӀдеш, АллахӀан Ӏибадат цара саца ца дой, тӀаккха АллахӀ Дала царна толам лора. Я уьш баккъал дӀакхалхар, я уьш баккъал толам баккхар. Амма АллахӀ Дала и нах севцча, шена Ӏибадат деш болу нах севцча, لما أصابهم, шайна цхьа зе хилча, Дала цаьргара кхидӀа долу Ӏибадаташ дӀадоху. Шу хьакъ дац шена Ӏибадат дан аьлла. Ламаз дӀадоккху, марха дӀадоккху. Цундела церан маьждигаш дохадо цу керста наха. Цундела церан хьан марха дуй хьажал бохуш, бага хӀума Ӏуьтту. И хилла хӀумаш ду уьш. АллахӀ Дала кхидӀа долу Ӏибадаташ цу нахегара дӀадоккху, لأنهم وهنوا لما أصابهم. Шаьш шайн мостагӀчо зе дича, охьатаьӀийра уьш. استكانوا, севцира уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала дӀадаьккхира цаьргара кхидӀа долу Ӏибадаташ. Амма уьш гӀарчӀ аьлла кхидӀа дӀабаханехьара, АллахӀ Дала и Ӏибадаташ хьаделла хир дара царна майра, ойхьазда. Шайн цӀахь белла хир бара уьш, шайн латтана деш, шайн пачхьалкхаллехь. Даиман массо а къоме доьдуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай къоме керста стаг ву ша эшийча, къурд аьлла Ӏад Ӏар. Реза а хилла Ӏад Ӏар. Дагца ца хилахь, Ӏамалца. Реза дагца хуьлуш хуьлу, реза Ӏамалца хуьлуш хуьлу, реза маттаца хуьлуш хуьлу. Дуьххьара Ӏамалца хуьлу реза, аьлчи Ӏад Ӏа иза. Юха царна юкъахь Ӏаш, марзло цунна цара лелорг. Даган чам кхета, даг чу дӀа ийман доьдуш дӀадоьду, юха маттана тӀаьхьа, дуьххьара икрахьехь бохуш, юха кхин бохуш, мегаш долчунна тӀера а волуш, ца мегашчунна тӀе а волий, царах дӀатарло иза. И хилла хуьлуш хӀумаш ду уьш. Цул совнаха шайн цӀий дицло царна, шайн дай бицло царна. Керстанийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, церан амалаш ша йолу хӀума хьаоьцу. И ша дерриге маца хуьлу хьуна аьлча, шайна зе хилча, уьш совцар, кхидӀа шаьш деш долу Ӏибадат АллахӀан дечуьра. ХӀунда аьлча бакъо яц ийман диллина болчу нехан шайн латта хьоьжуш керста стаг волуш царна къурд алар. И дара аьлларг, реза хилларг, керста нехан пачхьалкхана реза хилларг шена тӀехь, церан хьукмашна реза хилларг шена тӀехь. Иштта мел хуьлу, тӀаккха Дала кхидӀа долу Ӏибадаташ дӀадоху. И ду и даханарг. Цундела ду и совца сацо дезаш. Цундела АллахӀ Дала хьадалош ду вайна и масалш, пайхамаршах, и кхелхча я и велча, совца дохку шу, боху Дала. Нагахь санна шу совце, шена иштта цхьаллиг цхьа зе дийр дац шуна. Амма, وسيجزي الله الشاكرين, саца а ца соцуш чекхваьлларг вуй, цунна ша бекхам бийр бу дика чӀагӀор. Ялсаманица. Ялсаманица ша гойтур ву ша цунна. Цундела эцу масалшна ойла е, боху Дала вайга. И масалш чӀогӀа ду шуна. И масалш кхочуш ца дар, уьш дицдалар, уьш ца дийцар хилла ду вайн таханлерчу дийнахь хилларг. Дуьне ма-дду сагӀий дакъа хилла дӀасадевлла ду вай. Хьерий хилла, мича лелхар ду, хӀун дийр ду ца хууш. ЦӀерг кхиссинчу санна, цхьа а ойла йоцуш, декъаделла хилар бахьана долуш. Цундела АллахӀ Дала декъа ма ло боху, декъаделла. ГӀел ма ло боху, гӀелделла. Ма совца боху, севцна. ТӀаккха ша берриге бала хьан тӀе боху. Дела цхьаъ вар, АллахӀ цхьаъ вар. И дӀадолу юкъара. Цуьнций важа долу Ӏибадаташ дӀадолу вайна дезаш, вай лелош долу. Ламаз къайлаха дан дезаш йолу хан хиллий вайна, вай къоман? Хилла. Марха дуй хьан бохуш, марха хьан дохош хан хиллий вайна? Хилла. Цхьаьллиг цхьа маьждиг махкахь доцуш хан хиллий вайна? Хилла. Ша дерриге хӀун ду? МостагӀчо шайна дина долу зе, и бахьана долуш цуьнан кхидӀа къурд а олий, охьатаьӀар. Ша берриге чекхбевллехьара, шаьш гӀелбелча, АллахӀ Дала кхечарна санна, فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم. Кхечарна санна, толам белла хир бара шайн мостагӀана тӀехь.